זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף כ ה עמוד א', אויבן, וידום השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו הלא כתיב על ספר הישר, דאס איז א פסוק וואס מען האט געלערנט ממש יעצט אין די שיעורים אויף יהושע, עיין שם שם, איז דא רעדט מען אז יהושע איז געהאלטן אינמיטן א מלחמה מיט די מיט מיט די אמורי, ווען זיי זענען געגאנגען fight ן פאר די גבעונים, איז אין גבעון, איז יהושע דארט אפגעשטעלט די זון, און ס'שטייט אין די פסוק אז די זון האט זיך אפגעשטעלט. איז די שאלה איז ווי לאנג איז ערשט אזוי, הלא כתיב על ספר הישר, שטייט אין ספר הישר, מאי ספר הישר אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, זה ספר אברהם יצחק ויעקב שנקראו ישרים, דאס הייסט ספר בראשית, ספר בראשית איז ספר הישר, ווייל אברהם יצחק ויעקב זענען ישרים, ווי ווייסן ווי ווייסט מען אז זיי הייסן ישרים? ווייל בלעם האט געזאגט אין די וואכעדיגע פרשה וואס מען האט יעצט געלערנט שנאמר תמות נפשי מות ישרים, אז זיי האבן געבעטן אז זיי זאלן שטארבן ווי די ישרים, אז ער זאל שטארבן ווי די ישרים, דאס איז אברהם יצחק ויעקב. והיכן רמיזא ווי שטייט אין ספר בראשית אז יהושע גייט אמאל אפשטעלן די זון, ווייל ס'שטייט וזרעו יהיה מלא הגוים, אז די אייניקלעך פון אברהם אבינו אז זיי גייען זיין מלא הגוים, פשט ער וועט איבערנעמען די וועלט. איז ווען, וואס הייסט מלא הגוים מיינט די גאנצע וועלט, ווען איז דאס? אימתי יהיה מלא הגוים בשעה שעמדה לחמה ליהושע, ווען די זון האט זיך אפגעשטעלט פאר יהושע וואס דעמאלטס איז עס געהאט א עפעקט אויף די גאנצע וועלט, די גאנצע וועלט האט געזען גרויסע ניסים, איז דאס איז ווען ס'איז מקים געווארן דעם פסוק. פיין. ווי אזוי איז געווען די mechanics ווען די זון האט זיך אפגעשטעלט? שטייט אזוי ויעמוד השמש בחצי השמים ולא אצה לבוא כיום תמיד, אז די זון האט זיך אפגעשטעלט אינמיטן די הימל, און ס'האט נישט זיך געאיילט אריינצוגיין צו set ן כיום תמים אזוי ווי א נארמאלע טאג, פאר א גאנצע טאג. פאר א גאנצע טאג האט ער זיך נישט געיאגט צו set ן. so וואס איז געשען דא איז אזוי, די sun די sunrise איז געווען נארמאל, נאכדעם ויעמוד השמש בחצי השמים, ס'איז געבליבן שטיין אינמיטן הימל, און נאכדעם האט ער גע set, אבער ער האט נישט גע set פאר א גאנצע טאג. וואס מיינט דאס? לאמיר זען. איז אמר רבי יהושע בן לוי, עשרים וארבעה שעה אזל. עשרים וארבעה שעה האט גענומען די די גאנצע ענין דא. פארוואס? אזל שית וקם שית, אזל שית וקם שית. און כולי מילתא כיום תמים. פשט אזוי, אז יענע טאג, די טאג פון 12 שעה, האט גענומען twenty four hours. פארוואס? ווייל ס'האט גע rise ט זעקס שעה, ער איז געבליבן שטיין זעקס שעה, ער איז געגאנגען זעקס שעה, און ער האט געסטאפט זעקס שעה. אזוי איז six time four איז twenty four, איז א טאג וואס נעמט נארמאל 12 שעה האט גענומען 24 שעה, פארוואס? ווייל די פסוק ענדיגט צו אז ס'האט גענומען כיום תמים, אזוי ווי א גאנצע טאג. וואס האט גענומען כיום תמים? ולא אצה לבוא כיום תמים. די די דאס אז ער איז געווען prolonged, דאס אז ער איז געווען לענגער ווי נארמאל, דאס איז כיום תמים, וואס דאס איז 24 שעה. רבי אלעזר אומר, שלושים ושש, עס איז געווען thirty six hours. פארוואס? אזל שית וקם תריסר, ער איז געגאנגען זעקס, ער איז געבליבן שטיין 12, אזל שית וקם תריסר. פארוואס? ער זאגט ווייל עמידתו כיום תמים, אז די חלק אז מען רעכנט נישט די זעקס פון די rise ן און די זעקס פון זיך רוקן, ווייל ס'איז דא דא 12 שעה אין די פריערדיגע חשבון וואס די זון האט געמופט, די זון האט זיך גערוקט. דאס רעכנט מען נישט. אונז רעכנט מען נאר ווי לאנג איז ער געשטאנען. ער איז געשטאנען כיום תמים 24 שעה. פארוואס? ער איז געגאנגען זעקס. so קומט אויס די גאנצע טאג פון 12 שעה האט גענומען thirty six hours. א דריטע שיטה, רבי שמעון בן נחמני אמר, ארבעים ושמונה. ס'איז גענומען עס איז גענומען forty eight. פארוואס? אזוי. אזל שית וקם תריסר. אזל שית וקם עשרים וארבעה. שנאמר ולא אצה לבוא כיום תמים. מכלל דמעיקרא לאו כיום תמים הוה. פשט אזוי. אז עס שטייט ולא אצה לבוא כיום תמים. אז די set ן נעמט יום תמים. so די יום תמים, די 24 שעה איז געווען ווען ער האט גע set. so ער האט גע set 24 שעה. ער האט גע rise ט און ער האט זיך גערוקט אינמיטן טאג נאך 12 שעה. יא, קם שית. און ויעמוד השמש בחצי השמים איז דאך אויך געווען, ער איז געבליבן שטיין אינמיטן שמים. so אינמיטן די שמים איז ער געבליבן שטיין 12 שעה. ער גע rise ט 12, געגאנגען ווייטער 12, איז 24. און נאכדעם ולא אצה לבוא כיום תמים, ס'איז גענומען 24 hours אויף די sun to set. דאס איז געווען 48 אין total. איכא דאמרי בתוספתא פליגי. אז די דריי שיטות דא איז נישט אין די, ס'איז נישט אין די נעט, ס'איז נישט אין די גאנצע טאג, ס'איז נישט אין די גאנצע טאג, פארקערט, ס'איז נישט אין די, ס'איז. ס'איז נאר אין די פלאס. פשט אזוי, אונז האבן דא געזען דריי שיטות, twenty four, thirty six און forty eight. די וועג ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט איז אז אין די total picture, אריינרעכענענדיג די אזל שית ו ו ו ו ו וואס איז געווען די צוויי ווערטער? אזל שית, די אזל שית, יא אזל, די גיין. ניין, מ'רעדט נישט פון די קם. מ'רעדט נאר פון די אזל. די אזל האבן אונז אריינגערעכנט. אין אזל האבן אונז געזען איז 12 שעה. so עכט אויב מ'גייט ארויסנעמען די אזל aspect איז די דריי איז די דריי שיטות זענען 12, 24 און 12, 24 און 36. Right? יא? אויב מען רעדט נאר פון די פארקערט, אויב מען רעדט נאר פון די עמידה, אויב מען רעדט נאר פון די עמידה, איז פיין. לאמיר, איז דאס איז די צווייטע מהלך. דאס הייסט בתוספתא פליגי. איכא דאמרי די מחלוקת, וועלכע מחלוקת? מחלוקת וואס זאגט twenty four, thirty six, forty eight, רעדט נישט אריינגערעכנט אויך ווען ס'גייט נארמאל, ווען ווען ס'רייזט און ווען ס'סעט. ניין. ער רעדט נאר פון די תוספת. רבי יהושע בן לוי אומר עשרים וארבעה. פארוואס? אזל שית וקם תריסר, ער איז געבליבן שטיין אינמיטן הימל 12, אזל שית און ווידער קם תריסר. So, פשט איז, די זון דא האט געסעט, האט האט איז געבליבן שטיין צוויי מאל, איינמאל ביי חצות, ויעמוד השם את בחצי השמים, און און איינמאל אינמיטן סעטן, ולא עצ לבוא כיום תמיד, איז איז אזוי, פריער האבן אונז געזען די ערשטע שיטה זאגט זעקס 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 זעקס, אבער די יעצטיגע שיטה רעדט נישט אריין גארנישט קיין זעקס, איז אויב אזוי ביי חצות איז געבליבן שטיין 12 און ביי די סעטן איז ער געבליבן שטיין 12, איז דאס איז די פלאס איז געווען twenty four. Okay, ר' אליעזר אומר, שלושים ושש, פארוואס אזל שית וקם תריסר, אזל שית וקם עשרים וארבעה, פארוואס? פארוואס קם עשרים וארבעה? ווייל ולא עצה לבוא כיום תמים, אז בשעת'ן סעטן איז געווען א יום תמים. רבי שמואל בן נחמני אמר, ארבעים ושמונה, פארוואס אזל שית וקם עשרים וארבעה, אזל שית וקם עשרים וארבעה? פארוואס? מקיש אמתו דרבי ישמעאל אמיתו כיום תמים, אף אמיתו כיום תמים. ער זאגט א גזירה שווה. ער זאגט אזוי ווי ולא עצה לבוא כיום תמים איז ער מסכים מיט רבי אליעזר'ס פשט. אז ולא עצה לבוא כיום תמים מיינט אז ווען ס'האט געסעט האט גענומען 24 שעה פארוואס? כיום תמים. איז אויב אזוי ווען ס'שטייט ויעמוד השם בצי השמים שטייט נישט ווי לאנג, איז מסתם אויך כיום תמים. פריער האבן אונז געזאגט אז מיטן חצות איז געווען 12 און נאכדעם איז געווען 24. ער זאגט ניין, מקיש יציאה מקיש הוויה ליציאה. אזוי ווי דארט איז געווען 24 אזוי דארט אויך 24. Beautiful. תנא כשם שעמדה לו חמה ליהושע, כך עמדה לו חמה למשה ולנקדימון בן גוריון. אזוי ווי די זון איז געבליבן שטיין פאר משה רבינו, פאר sorry פאר יהושע'נען, איז די זון אויך געבליבן שטיין פאר משה רבינו, פאר נקדימון בן גוריון. זאגט מיר יהושע קרא. פיין, אונז ווייסן מיר דאס. נקדימון בן גוריון גמרא. יעדער איינער קען די מעשה אין די גמרא פון נקדימון בן גוריון וואס וואס איז עולה רגל זיין שוין קיין וואסער, און ער האט געזאגט, ער האט געבארגט פון עפעס א גוי, האט ער געבארגט water holes, און ער האט געזאגט אז עס איז געווען א גרויסע famine, דאן קען די מעשה, און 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 ער האט אים צוגעזאגט ער גייט אים צאלן ביי עפעס א געוויסע צייט. יא, און למעשה די טאג איז נישט אונטערגעגאנגען, און עס איז געווארן לענגער, whatever, א גאנצע מעשה, עס איז געקומען רעגן. עס איז זיך געענדיגט, איז געווען א happy ending די מעשה. Anyway, איז דאס איז געווען נקדימון בן גוריון. פיין. וואס איז מיט משה רבינו? משה מנלן. גמרא אתיא אוכל אוכל א גזירה שווה. כתיב הכא אוכל תת פחדך וכתיב התם ביהושע אוכל גדלך. איז א איז ווען מען רעדט דא פון דעם אז די אייבערשטער גייט מאכן יהושע, די אייבערשטער גייט מאכן יהושע גרויס בעיני די גאנצע וועלט, אזוי ווי משה רבינו, דאס איז אוכל אוכל, איז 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 על כרחך משה רבינו האט אויך געהאט דעם ענין. רבי יוחנן אמר אתיא תת תת. כתיב הכא אוכל תת פחדך וכתיב ביהושע ביום תת השם את האמורי. איז א גזירה שווה אז משה רבינו האט אויך געהאט דעם ענין פון ויעמוד השמש. רבי שמעון בר נחמני אמר מגופא דקרא שמעת ליה, שטייט אפען אין פסוק, אשר ישמעון שמעך ורגזו וחלו מפניך, אז זאלן הערן און זאלן ציטערן די גאנצע וועלט, אימתי רגזו וחלו מפניך בשעה שעמדה לו חמה למשה. פיין. מיתיבי. פרעגט די גמרא, אונז האבן יעצט געזאגט אז די זון איז געבליבן שטיין פאר משה רבינו, פאר יהושע'נען, און פאר נקדימון בן גוריון, יעצט פאר יהושע ווייסט מען, פארוואס? ווייל שטייט אין די פסוק. אבער ס'שטייט ביי יהושע, ולא היה כיום ההוא לפניו ולאחריו, אז ס'איז קיינמאל נישט געווען נישט פארדעם און נישט נאכדעם, לפניו איז משה, אחריו איז נקדימון בן גוריון, און שטייט אין פסוק אז ס'איז נישט געשען נאכאמאל. און ווי זאגסטו יעצט אז ס'איז געשען נאכאמאל? זאגט די גמרא, איבעית אימא שעות הוה דלא הוה נפישא כולי, קען זיין דארט איז די זון געבליבן שטיין אבער נישט פאר twenty four, forty eight, thirty six, קען זיין נישט אזעלכע אזויפיל שעות, קען זיין ווייניגער, און ווייניגער איז בעצם א קלענערע נס, ווייל בעצם אזוי, scientifically איז נישט גרעסער א נס either way, אבער. אבער מצד די perception איז איז עס אנדערש, ווייל מענטשן, ס'האט נישט די זעלבע עפעקט, ס'האט נישט די זעלבע עפעקט ווען מענטשן זעען אז די זון גייט נישט אונטער, איז האט נישט די זעלבע עפעקט, וועגן דעם ביי יהושע דאס שטייט אין די פסוק ולא היה לפניו ולאחריו אזא גרויסע נס, נאר די עצם נס איז טאקע געווען to the effect, מענטשן האבן עס געפילט, אבער נישט, עס איז נישט אזוי שטארק. ואיבעית אימא אבני ברד לא הוו, אז דאס אז ס'איז נישט געווען אזוי, איז געווען די אבני ברד, דכתיב ויהי בנוסת בניסן, לבני בני ישראל, המה מורד בית חורן והשם ישלח עליהם אבנים גדולות מן השמים עד עזקה וימותו. אז דעמאלטס יענע טאג וואס איז געווען די גרויסע נס ביי גבעון, איז נישט נאר די זון געבליבן שטיין בחצי השמים, נאר אויך איז געפאלן אבני ברד פון הימל. עס איז by the way געשטארבן נאך מער מענטשן פון אבני ברד וואס איז געשטארבן אן די אבני ברד. איז עס איז געווען א ריזיגע א ריזיגע נס, איז די part איז נישט געווען. כתיב. אז מען רעדט פון די ספר הישר. ויאמר. מען רעדט דא פון דוד המלך'ס הספד אויף שאול און אבנר, און שאול און יונתן. יונתן'ס מעלה איז געווען archery, ער איז געווען א מורא'דיגע archer. איז אזוי זעט מען אין אנדערע פסוקים אויך. ערשטנס מען זעט דארט די מעשה פון יונתן מיט זיין נער, זיי גייען דארט target shooting, און איז דא נאך א פסוק וואס מ'זעט איך געדענק נישט. Anyway, איז ויאמר ללמד בני יהודה קשת. אז יעצט אז יונתן און שאול זענען אוועק, גייט מען דארפן אויסלערנען בני יהודה קשת, הנה כתיב על ספר הישר. און דאס שטייט על ספר הישר. מאי ספר הישר? אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ספר תולדות, איז ספר רבי נתן יעקב, דאס איז ספר בראשית. שנקראו ישרים דכתיב תמות נפשי מות ישרים ותכריתו כמוהו. והיכן רמיזא ווי שטייט אין ספר בראשית אז מ'גייט אמאל דארפן לערנען בני יהודה קשת? דכתיב וידעת יודוך אחיך ידך בעורף אויביך, ואיזה מלחמה צריכה יד כנגד עורף, וועלכע warfare איז יד כנגד עורף? פשט אזוי, ס'דא hand to hand combat, hand to hand combat איז ווען צוויי מענטשן זעען זיך און מ'פייט אזוי, יד כנגד עורף איז אזוי זאגט רשי. א bug און א spider. Okay, so you go there. I'm not coming here, you take care of it. זאגט די גמרא ווייטער, איז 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 רשי זאגט אז אזוי ווי בנימין זאגט אז ידך כנגד אויביך מיינט אז מען שלעפט, okay, ערשט לאמיר זאגן וואס רשי זאגט, לאמיר זאגן די שוועריקייטן דערין, אז מען ציט די שטריק ביז ס'קומט אן צום עורף. זעץ דיך אוועק. איז איז ידך ידך איז כנגד איז כנגד עורף, אבער די פראבלעם מיט דעם איז, פרעגט די מהרש"א, אז די עורף איז עורף אויביך, יא? איז וועגן דעם איז אין hand to hand combat פייטסטו face to face, אבער אין archery קענסטו פייטן כנגד עורף אויך, בקיצור ס'איז יא. Exactly. ווי האט יענער געזאגט? Snipers are cowards? איינער פון די anti war חברה האבן געזאגט snipers are cowards. יא. נאכאמאל. נישט גערעכט. וואס הייסט ער איז גערעכט? ער זיצט זיך דא אין א bunker אין א basement, יא, אין ניו יארק און ער טוט גארנישט און ער זאגט אז יענער איז א coward. שיין זעט מען אויס. גיימער ווייטער. איז רבי אליעזר אומר אז ספר הישר, okay, אז ספר הישר איז ספר דברים, דכתיב ועשית הישר והטוב בעיני ה'. והיכן רמיזא ווי שטייט אין ספר דברים אז מען גייט איין טאג לערנען קשת, שטייט ידיו רב לו, ואיזה מלחמה צריכה שתי ידיים, ביידע הענט, אבל אם זה קשת. א שווערד איין הענט איז גענוג, אבער א קשת דארף מען נוצן ביידע הענט, דאס איז ידיו רב לו. רבי שמואל בר נחמני אמר, זה ספר שופטים, ואמאי קרי ליה ספר הישר דכתיב בימים ההם המלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. א ספר שופטים דארט שטייט דאס איז די ספר הישר, והיכן רמיזא ווי שטייט אין ספר שופטים אז בני יהודה גייען אמאל דארפן לערנען קשת, ווייל שטייט למען דעת דורות בני ישראל ללמדם מלחמה. ואיזה מלחמה צריכה לימוד, וועלכע מלחמה דארף לימוד? א שווערד, א gun, געסט א מענטש א gun, לייגסט אים אריין, און און געסט א מענטש א שווערד, א שווערד איז די עצם זאך איז וואס הרג'ט, right? דו האלטסט די זאך וואס הרג'ט, וואס איז ממית אין א שווערד איז די עצם נעם עס און הרג'ע, יעצט א מענטש האט מער physical כח א מענטש האט ווייניגער, archery וואס הרג'ט וואס הרג'ט א מענטש איז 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 די aim, איז די איז די איז די איז די חוש, ס'איז די כשרון, ס'איז נישט די ס'איז נישט די עצם זאך, און ממילא די זאך וואס מ'דארף אויסלערנען. פארקערט, אה, איז guns דא וואלט געווען סאך מער ענדליך צו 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 א קשת וואס מ'דארף יא ללמד בני יהודה קשת. Okay. אמרו לו רבי יהודה, כתיב ומי יעלה לנו אל הכנעני להילחם בו, ויאמר יהודה יעלה, ויאמר השם יהודה יעלה. אז מ'זעט אז יהודה איז די עיקר force אין ספר שופטים, אין ספר שופטים וואס איז ספר הישר וואס שטייט דארט שטייט אויך אז די למען דעת דורות, ס'איז זייער שיין, למען דעת דורות בני ישראל איז די זעלבע זאך ווי ללמד בני יהודה קשת, ס'איז די זעלבע זעלבע ענין, זייער שיין. נאך א פסוק וואס דארף אביסל ביאור, וירם הטבח את השוק והעלהו, איז די די מ'רעדט דארט ביי שמואל הנביא, אז ביי די סעודה דארט ווי ער איז געגאנגען אויפנעמען שאול המלך מיין איך יא, איז איז די איז מען געקומען דארט מאכן א סעודה, איז שאול האט געגעבן פאר דעם טבח האט ער געגעבן די שוק מיט די עליה, מיט עפעס וואס איז אויף דעם, און דאס האט ער געזאגט מ'דארף אוועק לייגן פאר שאול המלך, איז וואס איז די עליה? רבי יוחנן אומר שוק ואליה, די וויידל, די וויידל איז זייער א פעטע part, און דאס איז די עליה, מאי ועליה? דמסמכא שוק לאליה, ווייל די אליה זיצט אויף די שוק, so וועגן דעם הייסט עס עליה. okay, רבי אלעזר אומר שוק וחזה. די חזה איז, כ'מיין די חזה איז פלאנקען, אזוי מיין איך. די rib, rib, די rib roast, יא? נאכאמאל, די חזה איז די chest. די גאנצע bottom פון די בהמה. וואס איז די bottom פון די בהמה? איך מיין די rib, די פלאנקען איז, איך ווייס נישט. anyway, ניין, די דפנות, וואס זענען די דפנות? אה, okay. קען יא, איז פיין, על כל פנים, רבי אליעזר אומר שוק וחזה, מאי ועליה? פארוואס הייסט עס עליה? דמחית ליה לחזה עליה דשוק כי בעי אנופי ומנפי ליה. ווייל מען מאכט תנופה אין די בית המקדש די חזה ושוק, די חזה ושוק, איז דעמאלטס מען מאכט די שוק, מען לייגט העכער דעם די חזה, און אזוי מאכט מען תנופה. איז וועגן דעם הייסט עס והעליה, און דאס איז וואס איז בדרך כלל, ס'איז דא געווען תנופה דא נישט געווען תנופה, קען זיין אז נישט, ווייל דאס איז נישט בית המקדש, אבער און אבער אבער דאס איז נישט די point, די point איז אז דאס הייסט והעליה, ווייל היות אין די בית המקדש לייגט מען עליה איז דא אין א במה קטנה מען אויך געלייגט עליה. רבי שמואל בר נחמני אומר שוק ושופי. די שוק מיט די שופי. דאס איז דאס איז די דאס איז די די שוק איז ווייסט מען דאך די שוק איז די איז די פיס. און I guess די part ווי ס'ווערט אזוי אריינגעלאקט אין די בהמה דאס הייסט די שופי. מאי ועליה? שופי עליה דשוקא. ווייל די שוק איז connected צו די בהמה דורך די שופי ממילא דאס הייסט ועליה. okay, גיימיר צוריק צו אונזער משנה. אין די משנה איז געשטאנען אז א פרוי טאר זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי. זאגט די גמרא גוט מארגן גוט יאר, מיט א איד טאר זי זיך אויך נישט. במה עסקינן? אלא בחד. א פרוי טאר זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי אלס יחוד. נו, דכוותה גבי ישראל מי שרי, והתנן לא יתייחד איש אחד עם שתי נשים. אפילו צוויי ווייבער טאר זיך נישט מייחד זיין מיט איין גוי, איז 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 אויב אזוי, I'm sorry, אפילו צוויי ווייבער טאר זיך נישט מייחד זיין מיט איין איד, איז קל וחומר מיט א גוי, איז אויב אזוי וואס איז דער גרויסער חידוש דא, איסור יחוד א פרוי מיט א גוי? זאגט די גמרא אלא בתלתא, דריי, אז דריי פרויען טאר זיך אויך נישט מייחד זיין מיט א גוי, זאגט די גמרא דכוותה גבי ישראל בפרוצים מי שרי, אז ביי אידן וואס זענען א איד וואס איז א פרוץ, דאס מיינט אז ער איז נישט קיין אויסגעהאלטענע איד, אזא איד טאר זיך נישט מייחד זיין אפילו מיט דריי פרויען, בדרך כלל א נארמאלער מענטש קען זיך מייחד זיין מיט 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 דריי פרויען, דריי פרויען צו זיי זיי מורא האבן, מ'וועט שמועסן אין די גאסן, און זיי וועלן cover ען איינער וועט זיי, בקיצור, מען וויל נישט, א מענטש בדרך כלל א נארמאלער מענטש איז האט בושה און ער גייט נישט טון אן עבירה אין front פון צוויי אנדערע, אין front כאילו ווען עס איז דא דריי פרויען, אבער א איד וואס איז וואס איז א נישט א אויסגעהאלטענע מענטש, איז ער care ט נישט וועגן די זאכן, און ממילא איז דא א איסור יחוד אפילו אסאך פרויען אויכעט. דאס דאס מיינט אפילו א איד, קל וחומר א גוי, איז אויב די הלכה איז אז א איד א פרוץ טאר זיך נישט מייחד זיין מיט דריי פרויען, איז זיכער אז א גוי טאר זיך נישט, טאר איז אויב אזוי והתנן אבל אשה אחת מתייחדת עם שני אנשים, אמר רב יהודה אמר שמואל, לא שנו אלא בכשרים, אבל בפרוצים אפילו עשרה נמי לא, ומעשה היה והוציאו עשרה ממיטה. ס'איז געווען א מעשה אז אז ס'איז געווען צען צען געמיינע מענטשן וואס האבן געוואלט זינדיגן, און זיי האבן גענומען א פרוי און זיי האבן אריינגעלייגט אין א מיטה כאילו ס'איז א לוויה, איר ארויס באגלייטן ארויס פון די שטאט, און נאכדעם האבן זיי אלע געזינדיגט מיט איר. איז וואס די גמרא זעהט דא איז אז אז זעהסט דאך אז צען מענטשן האבן נישט, זיי האבן נישט גע care ט, זיי, צען מענטשן איז נישט דא קיין שיעור, און זענען, זענען, זיי האבן נישט קיין בושה, זענען פרוצים, איז אויב אזוי, אויב די הלכה איז אז ביי אידן פרוצים איז אפילו דריי און מער אויכעט אסור, איז אויב אזוי איז אוודאי ביי א גוי אויכעט, איז אויב אזוי מאי קא משמע לן די גאנצע ענין פון איסור יחוד א פרוי מיט א גוי. זאגט די גמרא לא צריכא באשתו אמו. אז די הלכה איז אז די אלע הלכות פון יחוד איז דא ביי אשתו אמו איז נישט דא די הלכה ווייל א אידישע פרוי האלט איר מאן אין טשעק. און וועגן דעם איז אפילו לאמיר זאגן א מענטש איינער א פריץ איז אסור, אפילו א פריץ איז אסור זיך מייחד זיין מיט אסאך פרויען, אבער אויב דעם פריצ'ס ווייב איז דארט, אפילו דער מענטש איז א playboy, אבער אויב זיין ווייב איז דארט איז behave ט ער. איז וועגן דעם איז איז מה שאין כן א גוי. פארוואס? זאגט די גמרא, עובד כוכבים אין אשתו משמרתו, וישראל אשתו משמרתו. Beautiful. So יעצט האט מען געמאכט sense פון אונזער משנה. אונזער משנה רעדט פון א גוי, פארשטייט זיך, און די איסור איז אז אפילו א איד וואס איז פרוץ מעג זיך נישט מייחד זיין מיט פארשידענע פרויען, אבער אויב זיין ווייב איז דארט, אפילו איז דא אסאך פרויען, איז זיין ווייב איז דארט, איז נישט אפילו, יא, אבער ווען זיין ווייב איז דארט, אין any case אפילו ער איז א פרוץ, איז נישט דא קיין איסור יחוד. איז ביי א גוי, אפילו די ווייב איז דארט, די פרוי איז נישט קיין שומר. זאג מיר no problem. אבער ווי דארף איך צוקומען צו דעם? אונזער, די נעקסטע הלכה אין די משנה איז אז א ישראל, א זכר, טאר זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי, ווייל זיי זענען חשוד אויף רציחה. איז אויב א גוי איז חשוד אויף רציחה, איז פארוואס דארפסטו א עקסטערע חידוש זאגן אז ס'איז דא א איסור יחוד פאר א פרוי אלס עריות? וואס דארפסטו עריות? תיפוק ליה אז ס'איז אסור anyway. ס'איז אסור אלס שפיכות דמים. זאגט מיר רבי טייבל למשל שפיכות דמים, אמר רבי ירמי' באשה חשובה עסקינן, דמירתתא מינה, אה, אז מען רעדט פון א אשה חשובה, איך גיי לערנען ווי תוס', אשה חשובה מיינט אז מען רעדט פון א פרוי וואס איז politically connected, א פרוי וואס איז politically connected איז נישטא קיין שפיכות דמים, אבער ס'איז דא עריות, אין אזא case איז beautiful, אזא case איז געוואלדיג. יעצט, די גמרא האט א צווייטע פשט, רב יהודה אמר אשה כלי זיינה עליה, אז א פרוי בעצם איז נישט קיין threat, א מאן, פשט אזוי, גוים זענען חשוד אויף רציחה, אבער זיי זענען אויך חשוד אויף רציחה, אזוי ווי מען זעט היינט אויף די רעדיא, אז ווען מען הרג'עט א פרוי איז עס א cowardice act, פארוואס? יא women and children, פארוואס רעדט מען פון women and children? ווייל women and children קענען זיך נישט protect ן, און ממילא בדרך כלל מענטשן האבן נישט קיין ענין צו הרג'נען בכלל, זיי זענען נישט קיין threat, איז אויב זיי הרג'נען זיי נישט, אשה כלי זיינה עליה מיינט אז בעצם ס'איז וואס ס'איז, ס'איז נישט ס'איז נישט נישט דא דא קיין threat beyond וואס ס'איז דא דא, און ממילא מ'הרג'נט נישט, ס'איז נישט דא קיין חשש שפיכות דמים ביי א פרוי. מאי בינייהו? די גמרא פרעגט נישט מאי בינייהו. בעצם מאי בינייהו פון די צוויי פשטים. תניא כוותיה דרבי יהודה בר אבין, האיש אף באשה שלום עמה, לא תתייחד עמהן, מפני שחשודין על העריות. וואס מיינט אף באשה שלום עמה? איין מינוט. איין מינוט, לאמיר צוריק גיין א מינוט. איז מען גייט צוריק אין די גמרא, איז די נפקא מינה צווישן די צוויי צוויי טעמים איז פשוט. אז א אשה חשובה, א אשה חשובה גייען זיי נישט touch ן בכלל. פשט אזוי. א פרוי וואס איז politically connected, איז לאמיר דא זאגן צוויי זאכן, יא. לאמיר צוריק גיין א step. די גמרא האט געפרעגט אז ס'איז דא די משנה אז א פרוי איז anyway דא א חשש שפיכות דמים, איז אויב אזוי פארוואס דארף מען רעדן פון גילוי עריות? זאגט די גמרא ביי מען רעדט פון א אשה חשובה, א אשה חשובה איז נישט דא קיין חשש שפיכות דמים ס'איז נאר דא א חשש גילוי עריות. יא? פיין. די צווייטע תירוץ זאגט אז אשה כלי זיינה עליה. אז מען הרג'עט קיינמאל נישט קיין פרויען. Okay. א מינוט, געב מיך א second. ניין, אבער לויט די ערשטע טעם, ניין, ניין, וואס איז די נפקא מינה צווישן די צוויי טעמים? די נפקא מינה צווישן די צוויי טעמים איז זייער פשוט, א פרוי וואס איז נישט politically connected, איז דא א איסור ייחוד פאר א פרוי וואס איז נישט politically connected? מטעם איז אזוי, איז דארף איך צוקומען פאר א פרוי וואס איז נישט politically connected אלס צו די טעם פון פון גילוי עריות. פיין. יא. לאמיר גיין, לאמיר לאמיר ענדיגן ביז די משנה. זאג מיר אזוי, תנו רבנן ישראל שנתדמה לעובד כוכבים בדרך. א איד וואס טרעפט זיך טשעפעט זיך אן אין א גוי אינמיטן וועג. ס'איז דא א איד און א גוי גייען צוזאמען, ס'איז דאך דא א איסור יחוד, א איד, מ'טאר זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי, ווייל א גוי איז חשוד אויף רציחה. איז איז איינער bump ט אריין און גייט אויף די וועג, איז דא א גוי מיט אים, איז א לאנגע וועג, איז תופל לימינו, מאך זיכער די גוי שטייט אויף דיין רעכטע זייט, אזוי דיין כח איז אין דיין רעכטע זייט, איז אזוי if he starts up with you זאלסטו אים קענען fight ן. רבי שמעון אשר רבי חמא ברוי קומר, בסייף ס'ווענדט זיך וואסערע געווער די גוי האט, בסייף תופל לימינו, ווייל אויב, פשט אזוי, די שווערד ליגט אים אויף די לינקע זייט, right, די גוי'ס לינקע זייט, און ער נעמט עס ארויס צו זיין רעכטע זייט, דו ביסט נאך ווייטער פון אים, דו האסט מער צייט, דו האסט מער, דו ביסט ווייטער אוועק, יא, so אויב די גוי האט א שווערד, שטיי שטיי אויף די גוי'ס לינקע זייט, לייג אים אויף דיין רעכטע זייט, במקל אויב האט ער א שטעקן תופל לשמאלו, איז אויב די גוי האלט א שטעקן, איז שטיי דו אויף זיין, לייג אים אויף דיין לינקע זייט, פארוואס? ווייל ער walk ט מיט די שטעקן, so ער האלט עס אויף זיין רעכטע האנט, so so. הא? right, so ס'איז סיי ס'לעבן דיך, אין ביידע פון די cases איז יענעמ'ס געווער לעבן דיך, און ממילא קען זיין ס'קען אנהאלטן, און סיי די striking איז אויף די opposite directions, ווייל ווייל ווען ער הייבט אויף די די שטעקן, יא, ווען ער האלט די שטעקן, I'm sorry, ווען ער האלט די שטעקן, איז שלאגט ער אזוי, right? ער האלט עס שוין. יא. פון רעכטע צו לינקע זייט, יא. די עולם האט ADHD, וואס די עולם האלט נישט מיט? איך וויל גיין ביז די משנה, מיך גייט דאס נישט אן. איז יא. איז זאגט די גמרא ווייטער, איז אויך בסייף תופל לימינו במקל תופל לשמאלו, היה עולה במעלה, ווען דו גייסט ארויף א escalator, גייסט ארויף steps, יורד בירידה מען גייט אראפ, די זיי קיינמאל נישט אונטן, די זיי אייביג on top, האב אייביג די די vantage point ער זאל דיך נישט קענען אראפשטופן די steps, לא יהא ישראל אדער א בארג, לא יהא ישראל למטה בעובד כוכבים למעלה, אלא ישראל אייביג למעלה בעובד כוכבים למטה. און ואל ישוח לפניו, בייג דיך נישט אראפ אין front פון אים, פארוואס? שמא יריץ את גלגלתו, ער וועט אים צושפאלטן, maybe you can go play, האלא, go play over there, okay? שמא יריץ גלגלתו ער האט אים צושפאלטן די קאפ. שאלו להיכן הולך, די גוי פרעגט די איד ווי גייסטו? ירחיב לו את הדרך כדי שעשה יעקב אבינו, זאג אים אז דו גייסט נאך ווייטער, גיב אים אייביג צייט, פשט אזוי, ער פרעגט דיך ווי דו גייסט, איז דו לאמיר זאגן גייסט צען מייל, זאג אים אז דו גייסט נאך דרייסיג פערציג פופציג מייל, פארוואס? ווייל אזוי אפילו ער וועט דיך וועלן וויי טון, ער ער מוז נישט יעצט טון, ער וועט האבן פלאץ צו scheme ען, און ביי די time ער וועט scheme ען וועסטו שוין אראפגעגאנגען די road. דכתיב ותשמע אל אדוני שעירה וכתיב התם יעקב נסע סוכותה, ניטאמאל געגאנגען דארט, פיין. מעשה בתלמידי רבי עקיבא שהולכין לכזיב, די תלמידים פון רבי עקיבא זענען געגאנגען צו כזיב, פגעו בהן ליסטים, און זיי האבן געטראפן די ליסטים, אמר להן, אמרו להן, האבן די גנבים, די ליסטים געפרעגט פאר די תלמידי רבי עקיבא, לאן אתם הולכים, ווי גייט עטס? אמרו להם לעכו, וואס עכו איז נאך ווייטער, כיוון שהגיעו לכזיב, פירשו, זיי זענען אנגעקומען צו כזיב, האבן זיי אראפגעגאנגען די road, אמרו להן, תלמידי מי אתם, ביי וועם האט עטס געלערנט? אמרו להם תלמידי רבי עקיבא, אמרו להן, אשרי רבי עקיבא ותלמידיו שלא פגע בהם אדם רע מעולם, אז האסט א גוטן רעבן, און דער רבי האט ענק אויסגעלערנט דאס, ווייל זיי האבן געטראכט אז נאר נאך צייט, און ממילא רבי עקיבא האט זיי אויסגעלערנט אז ווען א גוי פרעגט דיך, נישט א גוי, ווען א געמיינער מענטש פרעגט דיך, דא משמע זענען געווען גנבים, אידן, איז איז ווען א געמיינער מענטש פרעגט דיך ווי דו גייסט, זאג נישט קיינמאל נישט ווי דו גייסט, זאג אים דו גייסט נאך ווייטער, אזוי האט ער צייט, נאר אשרי רבי עקיבא האט אזעלכע תלמידים. נו, ר' מנשה הוה אזיל לבי תורתא, איז פגע ביה גנבי, זענען אנגעקומען גנבים, אמרי ליה לאן קא אזלת, ווי גייט, ער געפרעגט ר' מנשה ווי גייסטו, אמר ליה לפומבדיתא, ער איז נישט געגאנגען צו פומבדיתא, ער איז געגאנגען צו תורתא, כי מטו לבי תורתא פריש, אמר ליה תלמידא דיהודה רמאי את, דו ביסט א תלמיד פון רבי יהודה דער גנב, אמר ליה ידעית ליה, דו קענסט אים? יהא רעוא דליהוי הני אינשי בשמתיה, דו קענסט אים? דו רעדסט אזוי אויף מיין רבי? זאגסט ער איז א גנב? נו נו, וועסטו זיין אין די חרם פון די גנב וואס דו רעדסט פון. נו, אזל, עבדי גנבתא עשרין ותרתין שנין, 22 יאר האט דער גנב פרובירט צו גנב'נען, ולא יצלח, ס'איז אים נישט געלונגען. כיון דחזא, ווען ער האט געזען אז ס'טויג נישט, אתא כולהו איז די גאנצע גרופע גנבים זיך צוזאמגעקומען און האט אפגעמאכט מ'דארף איבערבעטן רבי יהודה. תבעו שמתיה, מ'גייט איבערבעטן, מ'גייט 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 איבערבעטן ער זאל ער זאל מוחל זיין די שמתא. נו, והוה בהו חד גרינדא, ס'איז געווען דארט איין איין וועבער איז געווען דארט, דלא אתא, ער איז נישט געקומען לשרויי שמתיה. אכליה אריא עליה מ'האט אים אויפגעגעסן. היינו דאמרי אינשי, גרינדא דלא תיזן שעתא בציר משנה. א וועבער וואס. יא, וואס איז full of himself, איז ער צום קאסטן מיט די לעבן. basically אז אסאך מאל א plain ע מענטש, א פשוטע מענטש, אבער if you too proud. איז דעמאלטס עס קאסטן לעבן. דעם עס האט ער געווען too proud און נישט געקענט קומען צו רבי אידא אויסטון די שיך און מקבל זיין נזיפה, עס האט אים געקאסט די לעבן. זאגט די גמרא, תא חזי, קוק א beautiful גמרא, מה בין גנבי בבל ליסטים דארץ ישראל, קוק די חילוק צווישן א גנב אין בבל, וואס א גנב בעצם איז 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 נישט אז איז נישט brazen אזוי ווי א ליסטים, א ליסטים איז איינער וואס דרייט זיך ארום מיט א קלאשניקאוו אינמיטן טאג, דאס איז א א ליסטים, א גנב איז איינער וואס ביינאכט שטילערהייט גנב'עט. מיט דעם אלעם, קוק די חילוק צווישן א ליסטים אין ארץ ישראל און א גנב אין חוץ לארץ. דער גנב אין חוץ לארץ נעמט אים 22 יאר און און דאס, און ווען מען רעדט פון דעם רעבן דארט רופט ער דער רבי א ליסטים. א ליסטים אין ארץ ישראל איז ער זעט ער זעט דעם רעבן, עד כאן, דער רבי האט אזוי האט א גוטע רבי. זעט מען די חילוק צווישן די חינוך אין ארץ ישראל און די חינוך אין בבל. מ'זאל זוכה זיין. בשלום.